Ungalala uswele imali, udinga usemzini kaThixo. Ungangabi nalutho emhlabeni, bukeke njengomuntu ohluphekileyo, unenhlahlo nayo ukuhlupheka komuntu esemzini kaThixo. Kwabantu abahlupheka imali banayo yonke into emhlabeni bafumile, kodwa bakuthola ukuphumula, abalali behla benyuka betshintshanisa iinyanga bezama ukuthula ebomini babo, abakuthola imali banayo yonke into ibafumile, kodwa abekho emzini wokuthula, abekho emzini wokuthula, abekho emzini wenjabulo, abekho emzini uThixo ophileyo. Abanye bahlupheka bakhona ezicaweni, kodwa abekho emzini kaThixo ophileyo, abekho. Awubonakali ngokuphatha iBhayibhile usemzini, ligazi likaYesu eliyothatha likubeke emzini kaThixo. Mayivumele icawe okhonza kuyo ikususe emzini kaThixo, khona umzi esibizele kuwo ibandla lamazibulo. Funda nkosikazi, ibandla lamazibulo. Le nginginya Sekuyinginginya yenza mfazi kaThixo umfazi kaThixo ezindabeni baphezulu. Verse number 22, nkosikazi. Hayi kaloku nina niphambi kwentaba iZiyoni Phambi kwentaba iZiyoni, nomzi kaThixo noma phakathi. yini engakubetha, noma kusemsebenzini, noma kuphi, noma kusekhaya, ungakhohlwa ubetha bakuphambi kwentaba kaThixo. Yini madoda, inhlahle ngaka yokukhonza fulani siphambi koThixo, siphambi koThixo. Noba abantu bangakubeka zonke into abangakubeka zonke, abeka umuntu ophambi koThixo, phambi koThixo, phambi koThixo. Bangayithetha yonke into abantu bathanda uyithetha embi ekhohlakeleyo, bayithetha nomntu ophambi kukaThixo, phambi koThixo. Igazi likaYesu. Hey bazalwane, igazi likaYesu, igazi likaYesu. Hey bazalwane, alifani negazi lezimbuzi, alifani negazi likaEbheli, igazi likaYesu, igazi likaYesu alisisi, alisiba, lisenamandla, liyazihlambulula, lisisusa izono zomuntu. Igazi likaYesu lifresh, wonke amagazi ayoma, kodwa igazi lonyana wakhe liphatha into ezingelutho, liyayithututha imfambezane. Gazi likaYesu liyayitshintsha impilo yomntu. Igazi likaYesu limbeke kwigwele yegwele, limbeke phambi koThixo, limbeke kwinginginya yaseZulu. Lithatha umthakathi, lithatha inkitsa, lithatha isidlwengu, lithatha umbulali, lithatha ulewu, lithatha iprostitute. Igazi likaYesu yabazalwane yamemezela, libabeka emzini kaThixo elibafumeneyo. Sifike kwinginginya phambi koThixo ophilayo, bazideleni ususiwe kwilizwe lokoyiswa, wabekwa kwilizwe lomoyisi. Sengiyavala, malithanda ihlambe inhliziyo yakho, lisusa baba. Thina bakholwayo asihambe singonafiye, asikho isidingo sokoyika noma yini ezayo, noba ungathi kuvele enye into kulo nyaka uzayo, kodwa nasi isifo siqoqo sasibulala. Fear not, ngoba emzini ukhuselekile. Thank you, Jesus. Usemzini kaThixo. Thank you, Jesus. Usemzini kaThixo. Noba kungavela esinye isifo ukuthi banazi siyababulala abantu, siyakhawuleza sifiye. No, usemzini. Ilizwe lingatatazela, ungatatazeliswa yintoni? Ngoba usemzini.